Imaynan kashankichis? Noqa kani Cipriano Ruiz. Kunan kaypi rimasunchis huk aplicación May punitan kaypi qallarisunchis. Chayqa impataq chayri kusa kay aplicación. Chayqa qallarisunchis pacha. Chaynan kutirimunchisña. Descripción ninkuchu ima ninku chaypi saqisasaq chaypi hinaspa descargar. Bueno, noqa kay paykuna hinaspa allin kashan maypichus querido chaykunawanqa rimayta atiwaq ari. Pero noqa kaypi rimaniña. Ari rimanku ratulla ari qan upaypis rimamusunkiman qhawari noqa rimasharani kayman huk a ver estados maymanta kanaqa rimarani kaypi hinaspa pay nisharan pay noqa rimallanitaq kay Corea del Sur nisqa qhawariyki kashan. Ya qhawari mana rimaniraqchu kay Coreamanta kashan ari. Qhawarikaypi kashan maypi nishan kay explorar nishan lupa. Chayta ñit'inanki sina imapaqtaq kanmani chay. Maypichus kaypi qan mashkhawaq a ver fotos nisunman chari sapanka. A ver, noqa kaypi kunan tarirqun maymanta kayri kay kashanqa ves Venezuela imata riman a ver español inglés imata imaraykuchus chay mana mana kayta munankichu kay runa mana rimayta munankichu na X nisha runawan rimayta munanki imanankitaq kay kashan unay macha hina chay ñit'iwanki hinaspa rimanki kashallataq rimayta munanki ya. Pero wakin tapukamushankichis kaypi publicayta atiwaqchu mana publicayta atiwaqchu imaraykuchus kaypi rimallawaq ari rimawaq pero rimanaykipaq ratu traducción nisqawan rimanaykipaq rantinayki kashan. Kaypi maypichus solicitud nisqata apachimusunki maychataq rimayta qan munasunki kay horapi nishan sada nishan chaypi ukharisunki huk iskay kinsa tawa ima noqa quiero mana imapis kanchu kaypi nishan llaqta rimanaykipaq utaq kashan llaqta qanta solicitud nisqata enviamusunki karanchik mana ukharinchu ch'usaq kashan kayta kashan chat chay maypichus rimaranki rimashanki maypichus rimayta qallarinki wakin imata kay bloquear imaraykuchus hinaspa wakinta denuncian cuando mana imanaypich paykuna churakun rimanku hukta willasayki noqa kay rimani ratulla pay rimamusunki ratulla unay pachamanta bloqueamusunki chayqa mana munachaniñachu nisapa mana imallamanta bloqueamusunki mayachataq kay aplicación kay app nisqan dueño chaychu bloqueash imayna mayachakunaraqchu wakin nishani bloqueamancha mana sutikita rikushanki yo kayta rikushanki puka NNN nishan chay chayka rimamurasunki chayka ya entonces kan traducción automática nisqa chay ajustes nisunman a ver kaypi kashan qhawari noqaq y kashan kay a ver imanimantaq kay kashan noqaq perfilniy noqa sutiy kashan imata rimani masta ya kay kashan español allinta quechuata allinta coreano mana ya imaynata chayta ruwaq nishanki a ver qan imatataq masta rimanki chaypi churanayki kunan kaypi rikuchisayki ya kay lápiz kashan qhawa editar sutiykita churayta munanki hina sutiykita chayman churanki ima sutita munanki qampaq sutiykitachu mana sutiyki kashan allin kashan chaymanta hukta imata churallawaqtaq noqa kaykamalla chayka noqankuta paramusunchis huk piña aparamusayki musuq videota qankunapaq ya ari kaykama noqawanqa tupakunanchis kama pichus maychus rimaparamusayki karan chayka Cipriano Ruiz noqa tupakunanchis kamaña Facebook nisqapi mashkamaychis kashan suti Cipriano nisqawan suti kanki musuq chayka horapi suscribikuy chaymantapis qillqamuy hinapis phasmi hamuq video p'unchaypaq chay noqanqa tupakunanchis kamaña.